Alor, kouma ye, Leopar Mari Bourik isi, enn lot proze ankor nou ena la, ki finn arive. Dir ou Flight Simulator inn sorti, nouvo Flight Simulator, Microsoft Simulator inn sorti. Problem, mo computer tro vie pou roul sa. Li pena ase lafors. Li mank pwisans. Alor, mo'nn deside pou refer, reranz enn lot PC, enn gaming PC, pou ki kapav roul Flight Simulator. Alor, mo'nn deside, nou koumanse par, mo'nn aste, koumans aste bann pies. Premie kiksoz, nou ena la, nou ena sa case la, enn Game Max case. Wi la, fini demont li, koumadir, pou tir tou bann pano. Nou kapav gagn lide lor la, ki nou pe fer. Savedir la, sa case la, seki mo'nn, materio ki mo'nn gagne, mo'nn gagn sa case la. Apre, montre zot ankor. Radiater, parski sa enn PC la, nou pou fer fluid cooling, koumadir rafresisman avek likid, savedir bizin radiater pou, koumadir, cool sa. Parey kouma bann sistem loto, radiater. Wi, motherboard nou pe servi, enn MSI, enn AMD board, Tomahawk. Alor, CPU ki mo pou servi, se Ryzen 5 3600, avek mo pe pans pou servi 64 gig pou RAM. GPU, mo pa ankor deside ki mo pou servi, ki GPU, ki graphics card mo pou servi, me mo pou dir zot apre. Parski mo ena ankor pies ki mo pe atann, hard drive, power supply, tou sa bann zafer la. Enn zis enn sinp introdiksion. Enn power supply, seki mo pou servi, la mo pou servi enn power supply 700 watt. Enn modular power supply. Nou gagn tou nou bann cord, tou nou bann power cable, avek motherboard cable, tousala. Mo'nn desid pou pran seki kouler rouz, braided, kouler rouz. Alor, kouler coolant, tousala, nou desid pou al lor kouler rouz. Savedir, pli tar, zot pou trouve. Apre, nou ena nou bann pipe, rigid pipe nou pou servi. Alor, pou coolant pase ladan, rafresi sa CPU la, pa les li overheat. Avek, pou lemoman, nou gagn tou nou bann nou bann koneksion, pou nou konekte tou nou bann piping, tousala, nou fer tou nou bann plumbing. Lerla, nou kontigne. Be, ki mo pou dir zot? Chek sa enn kout lor deziem part, deziem parti. Lerla, nou kapav kontigne. Ale, Leopar Mari Bourik, pli tar nou zwenn.